біріншіден мына жаңа осындай кезде шөптерін жинап алғаннан кейін көп шаруалар жаңа егістік жерлерінде өздерінің шөптерін жағады, қалған жаңағы құрғақ шөпті. Содан болуы мүмкін жаңағы бір алқапта жанған от желмен, желдің бағытымен келесі алқапқа өтіп кетіп, содан жаңағы қалайша қадағалаусыз өрт болып кеткен, осындай болжам бар. Сонда екінші болжам жаңағы, егер де жаңағы демалушылар сол орман алқаптарында шыны қалдықтарын тастаған болса, ол күннің қатты қызуынан лупа қызметін атқарып, содан ары қарай от түтеніп кеткен болуы мүмкін деген осындай жаңағыдай нұсқаулар айтылып жатыр. Нұсқалары. Ал енді диверсияға келетін болсақ, енді бұның диверсия, бұны әдейі біреу жасады дегенді, оны қазіргі уақытта қылмыстық іс қозғалған. Сол қылмыстық істің аясында оны жаңа құқық қорғау органдары өздері зерттеп анықтап жатыр.